awthor Ar y Trên. A gyda fi mae Helen a Dani. Mae nhw'n mynd i fy helpu i ddarllen y stori. Dyma hi, Ar y Trên. Helo, Rhodri dwi. Dwi'n dod o Lanelli yn wreiddiol, ond dwi'n byw yng Nghaerdydd nawr. Rheolwr mewn swyddfa dwi. Dwi'n 28 oed a dwi'n sengl. Heddiw, dwi'n gweithio yn y swyddfa yn Ry'n. Dwi ddim yn mynd i Ry'n bob dydd, dim ond bob dydd Llun. Dwi'n mynd ar y trên. Mae gorsaf Caerdydd yn agos, dwi'n cerdded i'r orsaf. Mae hi'n braf heddiw hefyd, felly dwi'n hapus iawn. Dwi ddim yn hoffi cerdded yn y glaw. Nawr, dwi ar yr orsaf. Dwi ar y platfform prysur. Mae trên Llundain yn dod. Dwi'n mynd ar y tren prysur. O na. Ond, da iawn, mae sedd yma. Wrth y bwrdd. Dwi eisiau gweithio. Dwi'n hoffi gweithio ar y trên. Mae 2 fenyw ifanc wrth y bwrdd hefyd. Maen nhw'n gwenu. Dwi'n gwenu hefyd. Dwi'n eistedd. A dwi'n dechrau gweithio. Mae potel ar y bwrdd, potel o Bucks Fizz. Mae gwydrau plastig ar y bwrdd hefyd. Mae'r 2 ferch yn joio. Dwi'n gweld 2 ges. Maen nhw'n mynd i rywle. Mae'r 2 fenyw yn dechrau siarad. Maen nhw'n ffrindiau, ac maen nhw'n siarad Cymraeg, fel fi. Dwi'n clywed enwau'r 2, Cerys a Megan, ond dwi ddim yn gwenu. Dwi ddim yn siarad. Dwi ddim yn dweud dim. Dwi'n edrych ar y sgrin. Dwi'n gweithio. Wel, dwi'n trio gweithio, ond mae hi'n anodd. Beth wnes ti dros y penwythnos, Cerys? O, wnes i ddim llawer. Arhosais i yn y tŷ dydd Sadwrn. Coginiodd Meic gyrru i swper nos Sadwrn. Wedyn eithon ni'r sinema. Neis iawn. Beth weloch chi yn y sinema? Ffilm antur newydd. Ffilm ofnadw. Dwi ddim yn licio ffilmiau antur. Ond mae Meic yn licio ffilmiau antur. Mae Megan yn nabod Meic, ond dwi'n gweithio. Wel, dwi'n trio gweithio. Ydy, Megan. Rwyt ti'n nabod Meic. Mae Meic yn licio ffilmiau antur. Ac mae e'n licio bywyd diflas. Bywyd diflas iawn. Mae Megan a Cerys yn chwerthin. Maen nhw'n yfed Bucks Fizz eto. Beth wnes ti te, Megan? Welais ti ffrind? Naddo, nes i ddim byd mawr. Es i siopa bore dydd Sadwrn, ac es i weld mam yn y prynhawn. Est ti mas nos Sadwrn? Naddo, Pam? Oh, rwyt ti'n lwcus. Rwyt ti'n sengl. Rwyt ti'n gallu joio. Dwi ddim yn gallu joio. Dwi'n mynd i weld ffilmiau antur diflas gyda Meic. Mae Cerys a Megan yn chwerthin eto. o wel, rwyt ti'n hapus gyda Meic? Ydw. Ond mae e'n ddiflas iawn weithiau. Wel, dwi ddim. Na, gwyt, Megan. Dwi'n lwcus. Rwyt ti'n ffrind da. Rwyt ti'n dod i Llundain gyda fi. O, dwi'n deall nawr. I Llundain maen nhw'n mynd. Dwi'n trio gweithio, ond
Dwi'n edrych ymlaen. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr. Ges di'r tocynnau i Phantom of the Opera? Do, dyn nhw ddim yn rhad. O, dim ots. Dwi eisiau joio. Maen nhw'n yfed Bucks Fizz eto. Dwi ddim yn edrych ar y botel. Dwi'n edrych ar y sgrin. Shwt mae mam? Da iawn, diolch. Mae hi ac Aunty Sarah yn mynd i Mallorca dydd Gwener. Maen nhw'n mynd ar wyliau am wythnos. O, braf iawn. Es i a Meic ar wyliau Mallorca. Eithon ni am wythnos hefyd. Wythnos ofnadw. Wel, i Meic. O, beth ddigwyddodd? Y noswaith gynta, bytodd Meic paella i swper. Yfodd e win. Wedyn, chafodd Meic ddim amser da. O, na. Wnaeth e ddim byd yn Mallorca. Dim byd. Beth am y traeth? Eithach chi'r traeth? O, es i'r traeth bob dydd. Es i nofio yn y môr. Ond wnaeth Meic ddim byd. Arhosodd e yn y gwesty am wythnos a dweud, dwi eisiau mynd adre. O, diar, gwyliau diflas. Diflas iawn i Meic. Ond a dweud y gwir, gwnes i ffrind newydd ar y traeth. Ffrind newydd? Pwy, Cerys? Pwy? Mae Cerys yn chwerthin. Mae Megan yn chwerthin. Dwi eisiau chwerthin hefyd. Ond dwi'n edrych ar y sgrin. Dwi'n gweithio. Ond mae hi'n anodd. Jose! Jose? Ie, Jose! Dyn neis iawn A beth? Wel, dyn smart iawn. Cerys? Wel, mae Meic yn ddiflas iawn weithiau. Maen nhw'n chwerthin eto. Maen nhw'n yfed Bucks Fizz eto. Ces i amser da yn Mallorca. Ymlaciais i gyda Jose. Cerys? A dweud y gwir, mae'r dyn wrth y bwrdd yn edrych fel Jose. Dyn smart iawn. Dyn perffaith i ti, Megan. O, na. Dwi'n edrych ar y sgrin. Dwi ddim yn edrych ar Cerys a Megan. Dwi'n trio gweithio. Ond mae'n anodd iawn. Gobeithio dwi ddim yn mynd yn goch. Dwi eisiau dyn golygus. Mae e'n hoffi gweithio. Mae e'n byw yng Nghaerdydd. Handi iawn. Dyw e ddim yn ddiflas fel Meic, dwi'n siŵr. Mae e'n edrych yn ffit. Ffit iawn. Dwi'n hoffi dynion ffit. Perffaith. Ydy e'n sengl? Gobeithio mae e'n byw yng Nghaerdydd a dwi'n byw yn Abertawe. Dyn ni gallu cwrdd yng Nghaerdydd bob penwythnos. Perffaith. O, Megan. Rwy ti'n lwcus iawn. Rwy ti a'r dyn golygus yn gallu mynd i Lundain. Dych chi'n gallu mynd ar wyliau i Mallorca? Dwi eisiau gwybod pwy yw e. Dwi eisiau gofyn. O, na. Dyn ni'n dod i Ry'n. Diolch, byth. Dwi'n mynd mas yn Ry'n. Nawr mae Megan yn siarad â fi. Excuse me, we were just wondering. Dwi'n codi o'r sedd.
Dwi'n gwenu ar Cerys a Megan, a dwi'n dweud, wel, Rhodri dwi, braf cwrdd â chi. Mae Cerys a Megan yn mynd yn goch nawr. Dwi'n cerdded at ddrws y tren. Mae drws y tren yn agor. Dwi'n mynd mas. Diolch byth. Dwi ar y platfform nawr, ond dwi'n gallu clywed Cerys a Megan yn chwerthin. Maen nhw'n joio.